Meikhuida tangkhamang chungda ningshi, ishi Christmas wui eina, kashā akha ni sāuwe. Kali ishi, aja hi, aja zingkum thumkali ishiwui Christmas, Advent Christmas nei. Christmas program ajakum 2025, 26 Christmas New Year program hi ajakum, Christmas event hi aja Advent hina pungthum hina khare event sāki kaji, ina saikorali welcome sāthok kaji hāngchiphun shingai. Ngasotnao, khongnainao, shimkhur tongkha ithum kahaina Khrista zanglaga yangkhuiki kajiya Christmas ithum sālāksa kaji ishi Christmas kawui china hāngchiphunngaiya. Kakhaneli ishi vāshot hi kaikhashiliva, khani kathum chi kaikhashili mathishilava haina. Kha hi program makasā kachungkha leidalei. Kaikhashiwui Christmas gift hi ungzang haina. Chieina ithum kamingwui pai hi yaokhavai sāra. Chieina makapai, mavāshungkharar leisālala, ara ishi Christmas committee, board tangtang committee, executive bing, or ishi ithum Christmas office lila, kyaothar yaophirāmilu jida hāngchiphungngaida lei ho, ishi Christmas wui eina. Kakathumli, aram makashok eina ishi youth pashina, ishi youth na, ithumwui Christmas wui decoration sākhavai items, star kathā, light kathā hi, kapai mi yong sāra. Then ithum Christmas program samphang sāraida leira, chili sangmida lei. Ajakum ithum kum hāda nei. Shimlak chiwuila star khangkāmilu jida star la chili kapai mi samphangra. Thāda ithum number kachungkha maningmana, number chi teolāka. Then ithum shimkhur, ithumwui church member shimkhur lom sāda, or Christmas ithum star shimkhur khangkā sāki jida, shokkhuimilu jida hāngchiphungngai. Khanaowa sāda, ishi church wui ushers bing hi zingkum trip akha vāpai leida khaleina, mission trip. Chieina chi ishi ushers bingna, hi zangkha hi ishi youth office kacham chili, youth office kacham sākasā chili, kei hi sāhaophok haina, aja haophokki kajina. Chieina ithum atam atamlila, ithum khangatong mi, or ithumli drop-in sāmi chi, ishi youth bing, ushers bing, haojingda lei ko chi hi, chi hāngchiphungngai chi, ningshi. Sunday school khangachā atamli leipapamra, kha aja ngazin service pung 2:30 chi maleila, mayang service chaora de, mayang service pa hi ishiwui Advent Christmas, arui ishiwui Christmas committee chairman na hāngmira, aja Advent pung 6:30li sāki kajina. 6li first prayer shokmira, 6:30li haophokra, chieina rāzang sālu chi hi yangdokni hotna. Aja kala ngazin, mayang service chili special offering, arui Christmas fund vang khuimira, chieina, tamlāk eina, kasang sālu chi hi pongmeilāk haowa. Achonla chishat ne ka achonla kita ya ki phung sine ke Mrs. Ayam Ruitham wui naomayara Masot Ruitham, December wui tarik 3li kathar shakzat khuivai. Card la mavāshungda leisāpai chieina, avanam church yaobing katongli rāzang sākhavai, rāzang sākhavai, saklāk eina, rāli mahutluishitda lei, ningshilāka. O Proholi ningshimilu, amingli ngakaolu. Awui otsak mibingli theingasaklu, amingli masotlā sālu, awui matakhak kahai otsak hāngmilu. Kathara amingli tekmateiranu, Proholi kaphābingwui ning mathānranu. Prohowui pangshap phālu, ana kasokhami phāchinglu. Arui ngathor ringkhaluiya zimiksholi, Vareli khorumkida rāzangkahai saikorali ringthuida ringphā shālāmida lei. Kala matailāk eina aja zimiksho hiva ithum shanaobingwui vang ringkaphā ngasāmkakhui zimikshona. Ithumna zingkum meida chānda zatda, kachaowa khangali zatlaga ngasāmkakhui kala ithumna samphangkahai chi Varivarali ningkashi zimiksho sāya chiva saikorali ningshiya, kala ithum saikorana Varivarali ningkashi masot chikatsa. Ithumna sākahai zingkum meidawui alungli sākahai chiwui ningkashi kachithei zimiksho ithum saikorali samphang khangasak chiva rimeikapta Varivarali ningshida lei. Ara aja ngathorwui ngarān hi kashida ina hāngmiga, thānme ina sāmira, haokaphok laali, KL number 329. Peace be still, hi sāngarumra. Haokaphok seihā, Kuirumva star hi hongra sāmira, kala ajawui tuikuina nana khayao, nana hatra, laa kapi kasang, 126 apā 5, kala ajawui tuikui meikhaimiki kaji, Kuirumva John John Kaping, Phungyo Women Society wui Women Chairperson. Ara ithumna ithumwui khokharum hi haophokpai khavai. Choir na thānlaga yarui saikorana nganingkāda KL number 3 to 9 sāmipsa. Seihā sāsei, aming kei. Ithumli kasā Akhavā Varivara, Proho Prohowui zingkum 2025 Ngaphei kachāng. Aja zimiksho, kharinga zimiksho hili, phungyaowui avāngarāwui kachān tei ringphālāk eina mayonkida lei kho, O Varivara, rāngarummilu. Ithumna zingkum peida ichichāwui sāran Varivarana talent mikahai, thingkaphung luikhavālila, ot kasālila, leikhalonalila, ichichāwui sāran talent mikahai chi Varivara kazip khuiserlaga aja kachān tei zimiksho hili phungyaowui avāngarā, kala arihavāngarā, naongalāvāngarā, mathānthup eina Varivara nali chikat khavai apam hili rāhaira kho. Khalumashanmilu, kala somilāklu. Kachikathāna Varivara, zingkum hili kaphaning mung katā mirinli okthuisāhaiakha Varivara, kaphaning masuitaranu. Chilila Varivarana lumashanmilāka kaji latluida nganingkhuida, kharinga Varivara nali katheiya avāngarā sāngasakmiserlu. Nali zangda mirin ningyānglāk eina okthui khavai Proho nawui pāngli leihaokida, nali katongana hamsangranu, kala nali theiranu. Ningshiya Varivara, zimiksho hiya Proho ithumna hiyākha ringphāda khamayon hili nawui lukhamashan leikashi ngarummida, O reikhamataiya ithumli kasā Akhava Varivara, ningshishihai kho. Kala ithum kachivana Varivara nawui mangāli chikatngai riureo, Prohowui yarna, Prohowui sharukna da phaishoklaga rāmida khalei avāngarā kachivali, O ningshinaiya Varivara, nana lumashanda khuimilu. Hikathā sokhami hi nawui eina kharāna da ithum shānkhuichingra kho. Mirin peida Proholi ngavapda, Proholi nganaida okathuiwui ringkaphā ithum avāngarā kachivali theikhuingasakmilu. Reikhamataiya Varivara, arui program li nana khayao, nana hatra da hāngkahai chi kayākha ringkaphā khala Proho, ithum mikumo avāva sāda machukunglaga ina yaokahai chi ina hatki kajilāk kachang da, Varivara aja zimiksho hatkakhuiwui ringkaphāwui kachikat zimiksho sāda lei kho. Lumashanmilu, reikhamataiya sāshap mangshapa Proho. Rākazip kahai saikorawui tunglila nana somilu. Kala Varivara arui program haophokkida khalei program li zangkahai katongalila Varivara nana lumashanmilu, nana nawui leikashiwui pangshap sangmilu da haophokki kaji program saikora Proho Varewui pāngli horkasangna. Ara ithum haophokuka, Jishuwui mingli seihā kasāna. Amen. Ithumwui khokharum haophok khavai seihā sāmikahai Anisarli kachungkha ningshihaira. Ara ithumna pastor wui atam leira, kala pastor wui atam kakup thizangli special number akha leidalei. Kuira Ashung Puklina sāmiranu pastor wui atam khuikahaiwui thizangli. Khristawui mingli, Hallelujah! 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 Cho ishi church shimkhur mayuk eina nathum saikorali ningshishihai kho, khokharumli rāngarumkhamiwui vang. Aja Kuichan Day, ishi Phungyo Women Society wui matailāk kahai zimiksho akhana, Varivarāwui sokhami ning katong shānkakhui zimiksho kho. Na kachungkha mahāngvāmara, ithum arama athumwui vangla seihā sāmira. Chieina church wui seihā sākhami zimiksho akha, youth bingwui vang. Last Sunday of every month, khanaowa Sunday, kachāng kaji khanaowa Sunday hi youth bing vang seihā sāmira. Ningkhangatei program leidalei. Chieina chi khuikara, kashina kara. Da maron maron, kakazānaobing vangla, kala yurwui vangla ithum seihā sāmisa. Rimeithuida ningkhangatei program chi khuikasa cho. Chieina Pemmi John L Shimray, Awondang, nana nganingkha atam khuimilu cho. ningshilāk kahai khanganing sālu, soya sauce jo, soya sauce matailāk kahai ko. Ara ishi church member sāda rikhaora, akha marikmihaora ko. Amang mara, dala rik hi khi matailākte. Chieina i Khristawui vang sāra da rākahaibingva, akhamang sāla rikmi ko ishi. Chang, seihā sāsa, Varivarā ningkashi masotmisa. Varivarā ningshishihai. Nana ithum morei kaphunga ithumbingli kahaolāk kahai sāngasakngai chi. Nana chihorā kahai naomayara Jishu Khristana rāthikhami morei kaphunga ithumbingwui vang kala ringkhalui chili shitsangda morei hāngphatlaga Khristawui sāra da shākhi khami hi nawui kakahao nana sāngasakngaina. Aja ngathor Pemmi Johnna Proho nawui manglāna kasatmida, i Khristawui sāra, Khrista ili huikhamina, i morei kaphungana da nali hāngphatda, kala church shimkhur ashangwui mangālila hāngphatda, Proho khamathā otsin shākhi mihaira ko, ningshi. Ara awui mirinli Proho nawui ningyāng khaungwui sokhami tāshungmida, Proho Jishu Khristali zangkahaiya ajava kacham kacho chi horser hailaga ara mithar onhaowa. Ngakhei khangkahai mithar onhaowa kachi mirin chi awui mirinli ringshap khavai ngachonmilu. Manglā Katharana ngarumkhami, ngasokhami, thānkhami, ngakuikhami, chizikhami chili yada kharingva, lākkhokva ngasāranu. Ithum saikorala seihā sākahai eina katom miru ko Proho. Khuikākada khalei kathara otsin rakahik program la napāngli horsanga, akhama zimiksho khuikāra Varivarā, nawui sokhami atam ngasāngasakmilu. Jishuwui mingli ningshida masotmida seihā kasāna. Amen. Chopamyo, ningshinaira ko. Kakhaneli, ishi Phungyo Women Society hi malungla zanglāk, haophok thang eina aja rāshungda ishi church wui vang khumren rishi ko. Malung zanghaoda, malung zangchingchu eina Jishu Khristali shitkasang chieina kharā ko. Da aja rāshungda ot sāki kaji thungthung sāda chieina Alice Gorham Pettigrew wui aming eina preschool and kindergarten da sākahai school chi zingkum kakhane peira, peiu kajiuda. Kathum haophok rāhaora ara pre-K, LKG, UKG da kao chi hua chikum ngarumsanghaora chieina, avā avābingwui request la rākahaina. Naongarābingwui avā avā, naoshinaobingli pick up sālaga drop sākhami hi facility hi leimi phungkha phāra jihaoda van akha mathuisanghaina, paki eina. Kachamnaona, ishi church na rora da leikasāna, kha church na ai katei yanghaosa jihaoda ara ashipan lohaina. Malung zangni ma chi. Yao, chieina chi paken pheoda ishi katom khavai sālāksa. Yao, katongli chi pongai. Chieina van chiwui vang seihā sāra. Mapuli hāngkhareoda, mapu sākasāpali hāngkhareoda, ngalāngda khuirāmi kahaida. Yao, pheisā ra mung zekrang da, na da khuirāmi kahaida. Thākha chi manglāna ot sāmaningmara. Manglāna kasatmida ot sā chili ithum makatomshi. Katom zang. Katom ngayā ko, yaokahoma sāda katomlāksa. Chieina chithāda van chiwui vangla seihā sāra, ishi Women Society vangla, chairman, chairperson na thānlaga shi, makhunlāk eina ningtonglāk eina ot sāda lei ko. Ningkashi masot men soda thāda seihā sāsa. Chieina ishi Women Society wui vang aja hi seihā sāsa cho, arui seihā sāsa cho. Sokhamiya Varivarā, nana ai Alice Gorham Pettigrew. Shiprei akhali shichinlaga ana haophokmi kahai. Preschool rimeithuida Ukhrul hili haophok ko. Chi ava ngarāna achāwui eina kahaolāk haoda, Proho khikha kasāra da rālaga, Alice Preschool and Kindergarten hi haophoka. Chiwui vang Varivarā ningshi. Ot mangāvālāk eina sāda lei ko, hi matailāk eina ministry na ishi tongkhui khavai kasā maning ko, kha ava avā aruihon thotli ot sāhaoda, naongarāli mathāda mayangrarthuda, hiwui vang ishi otram ngathara, ai Alice wui ming eina da. Kasā Prohona somida ot mangā haophok haira, ot mangā khuida lei. Women Society wui chairperson na thānlaga haophok kahai ot, Proho ningshi ko, kala ot sāngarumda khaleibing, staff bing saikorawui vangna ningshi. Naongarābing saikorawui vangna ningshi ko, shimkhurna shitsangda naongarāli chihorāmida khalei saikorawui vangna ningshi. Aja Guijan Day, Proho nawui ningkatong, nawui sokhami shānkakhui Sunday akha khākshoklaga maiyonda khalei, hi eina ngasoda, ai ngarāna yaosangmi kahai athā chi kharshokda hatkhuida, nali ningkashi masot khami eina aruila Proho nawui sokhami poda lei. Somilāklu. Women Society na ot sākida khalei ministry kachivali nana zangmida athei mathei ngasakmilu. Somilu. Nawui ming tekmatei khavai. Matailāk eina, Proho, aja zimiksho nali ningshiya. Alice Preschool wui vang van, gari darkar sāhaoda, Proho nali kapo chitharan nana thaklāk eina ngahānkāmi. Mapu sākasānala ningtonglāk eina khuisālu da mihaira. Chiwui vangna ningshi. Mapu ngakuimi awungshi, shiprei kharwui tungli Varivarā nawui sokhami kachungkha tārormilu. Chiakha ningkatong saikhalamwui vang. Mathuisang kahaiya van hi ara Proho nana somida, khamakanga kala kakhalat leilāk kahaiya Alice Preschool wui ot mangāli naoshinaobingli phungung phungvā sāda, kashunglāk eina shichinki kaji gari ngasāngasakmilu. Kala women wui kathānabing saikoranala rip katomlaga mathālāk eina yangsangshap khavai somilu. Chairperson wui tungli nawui ngakhai khangkhai sokhami tāshungmilu. Kala ali ngarenda khaleiya executive members kachiwui tungli, members kachiwui tungli Varivarā nana somilu. Phungyo Women Society li Varivarā nana shichinlaga church li katommi kahai, shimkhur gahar ngarā, naongarāli, ara azābingli katommi kahai, sāmi kahai, vāmi kahai saikora ningshina ko Varivarā. Kasomilu. Athumna sāki kaji, vāki kaji saikorali sinā lupāluno, yang pangshapluno, thangkhameiranu, mavāt ngasakmilākalu. Ot kasā khavā kachivali ungshung vāshungmeiranu. Kala ithum saikoranala atam eina, yang eina, sinā lupā einala katom theilei, katomki Varivarā ithumlila kasomilu. Da saikora hi Jishu mingli seihā kasāna. Amen. Ara kathum hi, kathum mathu ko. Hi thāda maron maron sādaora, wuklung eina khangarummilu aja youth saikora khanganingkāmilu jo, mayarngarā saikora. Nathumli ningshinai. Ithumla leida. Ya. Arui ishi aja 2025 wui Christmas kala 2026 New Year hi ishi youth chairman hi, ishi youth chairman papamai. Arui Christmas chairman hi ja. Youth pāshina singkāda khalei ko. Ot mangā khuirā leida lei. Ina kahaolāk kahai Christmas decoration hi Advent Sunday li kuphai kasā. One whole month thāda December hi enjoy kasā decoration. Ina kahaora kahai ajakum ungsādalei da shin. Ningshina ho. Decoration in charge kakhuibing, youth chairman, executive members. Hi miyangrao pangshap chi hi ko. Ajakum sādalei ko. Kachungkha sāi. Ningshishai. Seihā sāmira nathumwui vang. Leirākahai saikorawui vang seihā sāmi nathum. Ot mathālāk eina sādalei ko jo, nathum katonga rāzanghai nathum saikora ningshinai. Kakazānaobing vang seihā sāmira, kakazā kachungkha leidalei ina seihā kasāli zanghaora kala yurwui vang seihā sāmira, yur hi ara nathumna theira, Honrei Shang Shadang na kathara army chief, Naga yurwui army chief Longvibu chang, amei ningkhānwui thili. Ana aya otsin haophok kahai ko. Ana vangla seihā sāmira, kala Varivarali ishi Longvibu sākasā, amei ningkhānwui vangla ningkashi mira. Da kathum hi ithum sārumhaosei, seihā sāsei. Proho, seihā kasā hiva nali hamkasangnei. Na kasā Akhava Varivaranei. Da khamayā huikhami ning katonga mahorhailāk kaji Varivara chi nanei. Sāshapa Varivara, huikhami Proho Jishu Khristali huimi khavai, ngatangkhui khavai chihora khami da recognize kasā, acknowledge kasāwui asak avat ko. Aruila Proho, ithum saikora nali masot khami eina ngasoda, Phungyo Youth Society members kachivawui vang kala hili rāzang kahaiya youth, ningkā kahaiya saikora yaron ngalābingwui vang nali ningshida masotmida, Proho nali athumwui vangla kahaolāk eina nali ngakaoda seihā kasānei. Athum avavali nana chihorāda, shimkhurli, church li, khali, Proho athumna maikāngasakda khalei, ringphāngasakda khalei saikora chiwui vang ningshi ko. Matailāk eina Proho, nana athumli kapangkhuida, nawui kharin leida, nawui sāpaira da chihora kahaiya avava ser ko. Athumli pharākhui khami ava avā vang ningshiya, khararnaobing vang ningshiya, kha matailāk eina Proho nana athumli chihora kahai, retsangmi kahai, rinmi kahai saikora chi sāshap khavai, ungshungshap khavai ngachonmilu. Khristali yangkāda Khristawui vang kharinga, Proho nawui shiyan chikān mayonlaga kharinga naongarā avava ngasāngasakmilu. Yākhok lākhok avava ngasāngasakmilu. Okathui hi makaphā pamnei, moreina pemting kahai pamkho tangkhamang pamnei, kasui kachungkha rāra. Proho, nganingshap khavai pangshap milu. Athumna tamda khalei, sāda khalei, vāda khalei kachiva chili nana thānkhami, kala nali kachihān athishurda, Proho, mangā vālāk eina athumwui mirinli song song reisang ngasakmilu. Kachi ithum saikora avā avā, ayao, khararnao ithum saikorawui seihā kasānei. Kasomilu athumli, phasāla, manglāla ningla kangsingri eina okpailāk eina okthui vāngasakmilu. Nali khayākā khangasaka, maikā khangasaka, Khristawui vang kathi kharing eina chikatlaga, tui einala, otsak einala, wuklung einala shākhi mikashapa yākhok lākhok avava ngasāngasakmilu. Athum avavawui vang Varivara nali ningshi, nali masotmi. Hieina ngasoda Varivara arui atam pung tharan, Proho khanang kazāda khaleibing saikorawui vang seihā sā ko. Ishi church members, ishi church li ngarumsak khaleiya mipha kachivawui vang seihā sā. Aruila church khokharum hili rākā kahaiya kazāda khaleibingwui vangna seihā sā ko. Akhuk akhā khangashei, ning kazāda khalei rapai, Kazāt ayur ayāyāva kazāda rākā kahai saikorala arui rākāda Proho, khanong Vare Jishu, nawui kharai pāng chi tangdamida, nana sāzamida, aruila vāngasakmilu, raingasakmilu, nawui ming tekmatei vairanu. Church li marākārarmada, hospital li, shimli, kharamli ngahāzatda khaleiya miphu kachiva vangla seihā sāya, ithumwui members, Proho, matailāk eina Awo Heising church khararnao kazāda Shija Hospital li leidalei. Doctor Matthias shimli ngahādalei. Sodon shimli ngahādalei ko. Achei Timna kazāda shimli pamdalei. Kala achei Reisang, amei Angayung, Shijali kazāda pamdalei. Nao, angangnao Urbam, surgery sāda, Proho Mother Care Clinic li leidalei ko Proho. Kala khangateitei athumwui ming, ming kasinna kha mamingsinrarmada khalei, khanang kazāda khalei church members saikorawui vang Varivara nali ngakaoda seihā sāi. Mingsin kahaiya nawui naongarā saikorawui kakazā nana thei ko, athum avāvawui phasāli khanangda kazāda khalei. Proho, ishiwui youth executive member Manakla kazādalei, Proho shimli ngahādalei. Saikora chili, Proho Jishu, na khanong khareiyanei. Nana ringlaga khangapeola rakngasakei, khangakhokla shāngasakei, khangamala matuingasakei. Pharai kakazāla na kokmi ko. Kathei chilila nana kathiwui eina ringngasakei. Achila nava chichingai, kharinganei, sāshap pangshapnei. Na raimishapa. Ithum saikora khokkha yangkasāda, arui kazāda khalei nawui naongarā saikora hiwui vang, Proho nali ngakaoda seihā kasā, nana makahatlākla shāmira, khuisangmira. Kharai samphang ngasakmilu, raingasakmilu, naming tekmatei khavai. Kala, Proho, na masot kakhavai. Kala ithum saikorala, na akachanga Proho chilāka, huikhamiya Proho chilāka da ithumla shitkasang thukmei khavai, mataimei khavai kasomilu, kaji ithumwui seihā kasānei. Yan ngasoda athumli ngahāmida khalei doctor bing, nurse bing, sheba sāmida khalei shimkhur athei asā, saikorawui tungla somilu. Ishiwui sound operator, electrician chi naomayarala, Proho, heart surgery sāda, RIMS li, Proho, ICU da leidalei ko. Awui vangna seihā sāi, ngachamriwui vangna, saikorawui vang, Proho, ngakaokahai pokahai, nana khuisangmida, raimida, Proho, nawui ming tekmatei vairanu. Hi eina ngasoda kharinga kasā Akhava Varivara, nana leikashiya, kapangkhui kahaiya Naga yurwui vangna Varivara nali ngakaoda seihā sāi. Nana hirankha Naga yur hi kapangkhuida nana nganaorāmi kahai chiwui vang ningshi ko. Arui arui ithumwui vang thānmida khaleiya khararnao Avā T.H. Muivahwui vang, kala ali ngarenlaga ot sāngarumda khalei saikorawui vang seihā sāmi, somilu. Phasā manglā kangasakmilu. Thānshaplāk eina thānranu, nana retsangmi kahai lungli. Ayā chang, Proho, kathara Longvibu, Army Chief kapangsang kahaiya ithumwui leikashi Honreishang Shadangwui vangna Varivara nali ningshida seihā sāi. Awui mangāli sākasā amei Ningkhanwui vangla Varivara nali ningshi ko. Ana sāmi kahai, vāmi kahai, thānmi kahai, chikatmi kahai saikora chiwui vang aruila ali nana kashunglāk eina otpam khangatei kathāna kasāda shichinmilākra kaji ithumwui shitkasangnei. Kapangsang kahaiya kathara Longvibuli Varivara nana thānmida, preivarila nana somida, naongarāla nana somida, yurwui Army Chief kashunglāk eina Proho, nana kakahao, nana rinmi kahaiwui lungli shipai Naga shipaibingli kashunglāk eina thanshap khavai, Proho nawui manglāwui, kazingramwui rai sāri shaksāmilu, somilu da, awui vangla, Naga shipai katongawui vangla sokhami pomida lei. Ithumna apong ngateiteida pokahai, ngakaohai saikora hi huikhamiya kharinga, chingri kahai awungnao, Jishu Khristawui mingli ningkashi masot khami eina seihā kasāna. Amen. Arui special number wui atam milei. Kuira Ashung Pukli. Kala ana awui special number chi kupkahaiwui thichangli Bible kapā, aja Bible kapā Kuirumla Soyuchan Shaiza. Your place call on my finger. You brought love like I never know. You give life to our children and to me a reason to go. You're my bread when I'm hungry. You're my shelter from troubled waves. You're my anchor in life's ocean. But most of all, you're my best friend. When I need hope and inspiration, you're always true when I'm tired and weak. I could sail this whole world over, you'll still be everything that I need. You're my bread when I'm hungry. You're my shelter from troubled waves. You're my anchor in life's ocean. But most of all, you're my best friend. You're my bread when I'm hungry. You're my shelter from troubled waves. You're my anchor in life's ocean. But most of all, you're my best friend. Arui laa chi, chi yarui kachungkhana nganaoda, Vareshi laa maningmana chi khuisāpai ko. Kha laa hi kachangkhatta John Deacon na kakap laa. Preivali kaphok laa ko. Preivali sākran kakhui laana, nathumna wording chi nganākha chang. Chieina achiva Kuichan Day sāthuihaoda, ava ngarāwui aman kasak, preiva aman kasak phaningvai sāra chang. Na thāda laa chi shamlāk eina hānglāksa jiakha, as na maningla iwui mirin hi aremana, i masārarmara, maningkārarmara kaji laa ko. Chieina preiva ngarāli chithāda sakta khui kajina. Chieina mai Vareshiwui maningsāla chang, ithum Vareshina chithāda phap tāmipai. Kala Varivarāla mazangakha ithumwui mirin hiva kakhalat maleimana kaji chi shong eina ithum interpret sāsa. Laa kasā chitharan ithum ningsharla chang, dailāk eina Vareshi laa sā kaji ko kha, hi Vareshi shong eina phap tāmisa. John Deacon. Ar mashoida Vareshi laa, Vareshi laa khala da shitsangai. I matailāk eina matheithura kha hi Queen group wui bassist, bass khangareo pa jina yo. Don Williams na kasāna. Cho, chi ta third min cho. Arui ngathorwui Bible text yangrumsa. Laa mashing 126 tuizā 5 eina 6. Chara eina yaokahaibing china khamathān eina hatkhuiranu. Athā yaokhavaiwui vang phunglaga kachap kazatbing chi mavam phungda mathānda khavao eina ngasoda shimli ungra. Hi kharing matui. Masotlāk eina chigatmikahai chiwui vangla kachungkha ningshihaira kala arui ithumwui Bible pāmilila kachungkha ningshiya kala pastor li mataimeida ningshiluishita kajiva awui yaonao saikorawui vang ana thuklāk eina chukmajāmilaga Varivarāli ithum saikorawui vang seihā sāmikahai chiwui vang ali mataimeida pangshap ngarumsangmida Manglā Katharana ot sāmida yaonaobingwui vang mathāmeikharda sāvāluishitshap khavai pangshap miranu kaji hi Prohowui mangāli ningkashi khami eina ngasoda kapona. Ara ithumna ajawui message hi nganāngarum khavai sāhaosa. Ithumwui message hi Kuirumva Chonchon Kaping, Women Chairperson, Phungyo Women Society na khuimira, matuimira. Ara ana awui theme hi meikhaimi khavai vang, yarui saikorana nganingkālaga choir na thānda khokharum laa kha hanphut laa sāngarumsa, KL number 158 hi sāngarumsa, choir na thānmiranu. Yarui saikorana nganingkāsa. Pamhaosei. Seihā sāsei. Ithum saikorawui Kasā Akhava Varivara, Proho nawui mingli ningkashi masot khami eina ngasoda, khamathā zimiksho nali masotmi khavai atam khamiwui vang Proho nali ningshi. Matailāk kahai zimiksho atam hili, matailāk kahai atam pung nana khuirāmida, Proho Varivara naraona nawui mangāli nganingda, nawui tui shākhi sākida leida khalei atam hili, Proho narao ili khalumashanmida, Varivara nana sāvaimida, narao iwui wuklung morchai mili, Proho nana shichinmida, ngaruirik eina nawui tui chi vaoshokshap khavai pangshap milu. Kala Varivara nganākhuikida leida khalei rao saikorawui tunglila, Varivara nana matuimida, nganākhuida Proho ithum mangāshong phāmeida ringvāshap khavai ngachonmilu da, atam pung hi Proho Jishuwui ming singlaga seihā kasāna. Amen. Aja zimiksho hiva seihā sāmi yaokahomana thānlaga seihā sāmibingnala zimiksho hiwui khamataiya program khikhala kaji hi seihā kasālila mention mathālāk eina sāmihaira. Aja phungyo shanaobingwui vangva ringphāmeikap kaja zimiksho akhala ngasāluishita. Society li Varivarana lumashanmida, aja rāshungda nganaorā khami, thanrā khami vang rimeikapta Varivara chili ningkashi mingaiya. Ishi church li matailāk eina yaokahomali kala deacon kathānabingli ningkashi mingaiya. Aja rāshungda Women Society wui program li katomrā khami saikora hi theilaga ningyāng unglāka. Church wui aphang akhana da khuimilaga atam kachida katom khami kaji hi leimichinga. Women Society wui khamataiya program ayingarāna saklāk eina khuirālaga aja rāshungda church wui otmarut hili khamataiya special day sāda mayonrā kahai hi khare atamli Mother's Day hila leikasāna, kha church na mayonmihaokada church na singkāmi kahaina, kha ara matailāk eina Women Day kala Kuichan Day hiva mathālāk eina women na program hi singkāda khaleina. Women wui program sāhaokada zatrā kahaiwui shongza kala khiwui vang special day sālāk eina hi khamayon khala kaji hi yaruili chitheingailishida lei. Masāngranga October kachāngli Women Day mayonhaira, aja kachāng hiwui lungli Women wui Kuichan Day da mayonda khalei hi ithumna women wui history pākhayang atam tharan, ayingarāna saklāk eina 1963 li Women Day hi mayonphoka. Khamataipava shanao akhawui aman kasak. Kala thotchan pākhayang atam tharan, ayi Alice na apam hili unglaga shanaobingli saklāk eina khangmathot khami, chotlāk eina leikasā atamli shanaobingli leishida, athumli mik rakhangasak, shanao akhawui sāran vāran khikhala kaji hi mathālāk eina theikhangasak, chiwui important kachungkhala kapihaida lei. Chiwui vang eina shanao akhawui aman kasak kaji hiva mayonphungra jihaoda Women Day sāda 1963 li October Sunday khareda leisāya. Kha atamwui chākhamei athishurda hapta khangacheila leipapamda lei. Kha women wui zimikshowui kakhalat chi leihaokada Women Day khamayon atam tharan, shanao saikorana ili shanao akha sākhangasakwui aman kasak shānkhuilaga zimiksho chi mayonda Varivarali ningtonglāk eina ningkashi sādala, lan einala, shakei einala, hanting han einala khuirālaga Varivarali masot khami zimiksho hi ithum October kachāngli mayonhaira. Aja hila latluida, Kuichan Day hila special sālāk kaji, shanaobingli lui ot sāngasaklaga, kuichāngda ot mangā khuingasakhailaga, son katā, ringphālāk eina hatkakhui samkaphangwui, chumli ungkasangwui ringkaphā, hatkakhuiwui ringkaphā zimiksho hi mayonda, aja rākāda khaleiya avangarā kayākhana Varivarali ningkashi khamiwui somi kahai shānkhuilaga, lan einala, hanting han einala, kayāngli kayākhala khuirā kahai hi theilaga Varivarali ningshiya. Kala mishokda khalei saikorali kachangkhat ningshiya. Women wui ministry li hithāda khamataiya program singkada khalei hi einala Women wui ministry li mashāmeikharda ithumli ot mangā sākhuingasaka. Society leikhangasak kaji hi church li pāngsinlaga ngarenlaga ot mangā khuida khaleina. Ina Awo Waikeina shanaobing hili masotmida, athang ishi yaokahomānala church hiva, avangarābing hiva church wui akhumren riko da kahāng hi achimang maningmanei. Thuikahai atamlila shanaobingli khangmathot khamiwui tui matuishonnei. Kala Awo Waikeinala kapikahai kaji hi ina machuklaga, achālakha awo, ayi ngarāna ningtonglāk eina Varivarali leishida, saklāk eina khuida, church ringli makhunlāk eina ot mangā sākharā chi, kathei chiwui mangā eina church hili shanaobingwui khamataiya leilāka. Shanaobing mazangakha masākapai, shanao hina backbone akha sāda khanganing kaji hi katheiwui vang kahāngda leira kaji hi shitkasang leiya. Aja, ayi ngarābingli chithāda recognize kasā theikhami kaji hi aja rākada khalei avangarā kala saikorali phaningkhuingasak khangaiva, church hili shanao ithumbingwui khamataiya role leilāka. Kala society na makhunlāk eina kasā atam tharan church wui ministry hi haksang reisangngasak papamei. Chiwui vang eina aja church na women wui program li katomda khalei, women society na reikasang atam tharan, mangā khavā atam tharan hi church wui mai khayāna. Kala Varivarawui ming tekmatei khavaina. Women bingna ngazan kahai atam tharan church ngazansang papamra. Chithāhaokada rākada khalei katonga hina ishi naowa kasāda Varivarana somi kahai, kala Varivarana lumashanmi kahai, i mazangla masākapai leilāka kajiwui aman kasat hi shānkhuilaga lungtumlāk eina ayi ngarāna machonmi kahaiya society hi mangāvālāk eina sāvāshap khavai khanuithotbing, avangarābing, ithum saikorana chiwui kasak shānkhuisa. Ina thotchan, ishiwui souvenir kala ayi Alice wui atamli shanaobing hili ot sāngarum rākasāwui khararchan hi pālaga leishilāka. Atam chitharanwui ayi ngarābing ningtharlāk eina, mareklāk eina, church rinli, society rinli, athumna ot sāngarum hili kashunglāk eina sāngarummei. Kala athumli leishilāk eina ina kapā kakhui hi khikhala jilaga, ayi ngarābing hi ningtharlāk einala leisālada kaji hi athum khararchan akha kapisanghaida lei. Atam chitharan athumna yāmgui sākahai chili Kargao Bithei matheisai ji. Chili shaingaina haokada athumna phāshai kaji eina, oi, hiva likahaina da, ayili, ayi Alice li report mihaora kajiwui ningkhangshar hi leilaga, athum eina athum, as ithum ningvā ngateihaosa. Ithumna khuishai kahai hi, ithum lihaira, hi maphāthura, ning ngateihaosa da, athum ngachee rangrang eina, ayi Alice li khavā eina, nathum kathāhaokhala da ngahāna ji. Chieina, ya ithum shaingaina haokada, ithum mangahānla, ithum lishaihaira, ithumli khapheomilu da ningvā ngatei ji. Chieina ayi Alice na athumli shimli hozanglaga, ringphāna haokada athumli otromnao gift sādala mi ji. Yang. Ina kateonao khuikashok pava, ayi ngarāna Varivarali leikashi kaji hi saklāk eina khuida masāphaphālākla, ning kathar eina yonkahai atam chitharanlila ningli kashaklaga hāngkaphat mirinli leikasā, athumwui ning kathar, athumwui kakashunga Vareshi kasā, ya, Awo Pettigrew na atam chitharanli khamareka committee, seihā kasā committee da athumli ngateiteida otsinla miser sāpapamei. Chithāda athum makhunlāk eina ot mangā sārāsāda. Aja ithumbingna chikathā ayi ngarāna khamathā pheichon haimi kahai chi yunlaga ning kathar eina, kakashung mirin eina, khamaret mirin eina ithum society hi ringvāsi kaja mangāvāmeikhar furu kho kaji hi hāngkhangaina. Aja hithāda ithum khamataiya ithumwui kharing kharakli, ithum Tangkhul miyur hiva ot masāla maringkapai miyur ngasāhaokada, aja Thingphun Luivat vālaga vākasang kala heithei hatkakhuiwui khamataiya ningkashi masot khami kaji hi ithum minina phunga. Achālakha āwo āyina Varivarali khipākhala da matheila leikasā atamli, Jishu Khrista khipākhala da makathei tharan atamlila, athumna lui chāngkatā atam tharan, lui vākasang atam tharan, ameowali phulaga, athumna ot masāranglaga, ameowali kaphu, saklāk eina lui chāngtāhaora jiakha, saklāk eina kakhui, chak kasakta khuida leiakha, aja Vareshi sākahai ithumbing, ithumwui kasāsā saikorali Varivarali ningtongda ningkashi khami. Varivarana sāmikahai, vāsangki kaji atam tharan Varivarawui sokhami polaga vākasang, ot sāki kaji atam tharan Varivarali ngakaolaga seihā kasā, kala samphanghaira kaji eina Varivarali ningshilā kho da ithum ningkashi mikatheiya mipha avāva ngasāphalungki kajina. Aja nana ningtongda khuirākahaiya heithei, kala nana yaosangkahai chiwui vang, chiwui sāman, nana khayao, nana hatkakhui chiwui ningkatong khuirāda khalei chi Varivarana shānkhuida mataikhamei sokhamila tāshungmiranu. Aja ithumwui women ot mangā sākhavai kachungkhala leida lei kho. Nathumwui katom khami, nathumwui seihā sākhami darkar sālāka. Arui ngathor pāshok kahaiya theme, Psalm number 126 wui verses 5 and 6 hi matailāk eina Israelnaobingna athumna kachot atamli, athumwui mirinli khangasung kachot, raithā kahai mirinli, kachot kachāng mirin kayākhalila leisāda okthuisai. Kha Varivarana ngatangkhuimi kahai atam tharan athumwui ringkaphā khamathān kaji hi lui khavā hili pāndam sālaga, chara eina yaokahaibing china khamathān eina hatkhuiranu kaji hi lui khavāwui mirinli compare sālaga kapihai. Ina lui khavāwui mirin kajiwui importance hina Vareshi mirin hili kayākha theikhui ngasakkhala jilaga, ithumbing rākada khalei mi kayākha lui khavāwui mirin experience sākahaila kachungkha zanglākda lei. Khanuithot kachikathāna aruihon lui khavāli sakta makhuithu kada, ithumwui ot mangā ngateidala sākapai apong kachungkhala leihaokada, lui khavāwui experience makasā naongarā kachang sāpai. Kha lui khavā experience sāda khalei kayākhana ila iwui nganuilakha, kala ithumwui mirinlila lui khavā experience sāngasaka. Lui khavā hina ithumwui mirinli, shimkhurinli zākhavai mangkhavaina, heithei mungakha ithum maokthuipaimara jihaoda, chotchānglāk eina yaosanglaga, chotchānglāk eina zingrot zinghā makhaila, lui manao haipaishina, sāran vāranda leilaga masāakha mazāpaishina, jihaokada makhunlāk eina kasā chiwui sāman hatkakhui atam tharan kathei samphanga. Kha lui khavā kachikathāna yanglā kahai atam tharan, lui chāngtāranda leilaga machāngkatā atam tharan, maoranda leilaga makhamao atam tharan, aka akaina shaihaokada hatkakhui atam tharan yanglālaga mathāda mayangkasangwui vang eina heithei makung chila leipapamai. Ithumwui mirinli arui ngathor perspective ngateiteidawui einala ithum yangkhavai sāsa. Paulnala matailāk eina Vareshibingli ngachāngkakā mirinli ringkhavai kaji hi ana focus sāpapamai. Thessalonian Vareshibingli Paulna kakapi atam tharan, ngachāng makakā aja maphazāranu jipapamna yang. Kala Second Thessalonian wui 3 wui 6 to 10 li khayang atam tharan, Paulna matailāk eina hili khi kapihaikhala jilaga ithumnala kathei samphangpapamai. Second Thessalonians wui chapter 3 wuili pākhayang atam tharan, ivānaobing, ithumwui Proho Jishu Khristawui mingli kasona kaja, ithumna hāngchithei kahai makashur kala ngachāng makāla okathuiya ivānaobingli mangasolu. Ithumna kasā tākam eina nathumla sāphalungra kaji hi nathumna thattheihaira. Nathumli ngasopamda leilakha ithum ngachāng makakā ot masālākmana. Ithumna khipākhawui kashakazā lemma eina mashak mazāmana, kala khipākhalila makhanang ngasakla, ngashun ngayā matheila ngalang zārda ot pamlāk eina sāi. Paulna matailāk eina Vareshi akha sāda ot kasāwui ethics, Vareshi akha sāda ngachangkada okthui phalungra kaji hi, Paulna matailāk eina Thessalonian wui Vareshibingli kakasir kaji hi ithumlila reflect sāngasakngai. Ithumwui mirinli, Vareshi mirinlila ngachangkada ithum maokthui atam tharan chiwui sāman leipapamai. Ngachangkada ithum maokthui atam tharan pokazā mirinli, maikashi mirinlila okthuipapamai. Paulwui mirinli khayang atam tharan, ana ministry kasā kaji hi ot sāmamanlaga ana ministry sāi. Ngachangkalāk eina tuntun chunchun ot sālaga ana ministry sāpapamai. Chivang eina ana ngachang makakā kaji hili a maningchāngmanei. Kha ngachangkada, ngachang mathānda okathui kaji hi Paulwui kakahao papamei. Aja ithum Vareshibing, ithum saikora hi ngachangkada okathui kaji hi darkar sāpapamei. Yang, Paulna ana manglāwui athā khayaolila, ana ngachang mathānda, ana chara eina, ana yaowei. Chara eina khayao chiwui sāman manglā kachungkha yuikakhui samphangei. Awui ministry lila ana saklāk eina khuiye. Kharing kharakwui ponglila ana saklāk eina khuiye. Makhunlāk eina ana okthuiye. Ringkachitheiya mirinli ana ringlāke. Ministry kasāli manglā kaphāwui aman kasak ana shānkhuiko. Awui mirin chungkhamei chara tāda ana okathui, ngalāngzārda okathui kaji hi Khristawui vang ana shākhi sāi. Ana kachot samkaphang saikora hi akhalattawui tongkhavai maningmanei. Kha Khristawui vangda ana pingpanglāk eina shākhi sāi. Ara chara eina khayao kaji hi ana khamathān, ana sokhami samkaphang, mi kachungkha awui mangā eina Jishu Khristali kathei samkaphang kaji hi aman saklāke. Aja ithumna ministry sāda khalei, church na minister sāda khalei hi saklāk eina makhuipaimanei. Church na mission sāda khalei kaji hi ngavenglāk eina masāpaimanei. Ithumbing saklāk eina sālaga, chara tālaga, Varivarali polaga, pangshap maphokmithura kha, sinā lupā lan kachungkha horsanglala aremma ngasāhaipai. Kha Varivarali khuktizanglaga, seihā kasā chi mangā eina, thida khalei manglā chiwui vang khanangda chotda chara katā atam tharan, Varivarana shāmida ngahānkāmire. Chieina Paulna khi hāngkhala jilaga, nathum mathāhaila seihā sāchinglu. Yang, hi kakhalat leilākte. Seihā kasā chi mangā eina sokhami samkaphang, chara katā chi eina khamathān samkaphang kaji hi aman saklāke. Vareshi ithumbing hiva ngachangkada kharing kaji hi, ithum kharing kharaklila ithum ngachangkada ringphalungra. Varivarana ithumli mirin mikahaiwui aman kasak shānkhuilaga, mirinwui aman kasak thuklāk eina ithum shānkhuilaga ithum okthuiphalungra. Aja ithumwui town li, aja ithumwui kharing kharakli saklāk eina makhuila, pailāk eina yanglālaga okathuiya naongarā kachungkhala zangpapamda lei. Avāva kachungkhala zangpapamda lei. Mirinwui aman kasak makathei kachungkhala zangpapamda lei. Mirinwui aman kasak matheiakha, kachiwui eina sokhami rārakhala kaji hi hāngngaiye. Ithum mirinli ot kasāwui aman kasak theingasakngaiye. Shepshibingva, ishi yaokahommanala, Shepshili pamsāhaokada, mataimeikhada ana katheine. Shepshibingva khalatta yang kharing kaji hi khamataine. Avāvali depend sālaga athum maringmane. Aja ithumwui Tangkhulwui context eina khayang atam tharan, shimpan hailala avāvali chihānlaga ringda khalei kachungkhala theipapamda lei. Avāvana asarlam vāshunglaga, arāzāli eina tang vāshunglaga, avāvana naowui vang eina ngasheilaga chotlaga okathui kaji hi aja ithumli leilākda lei ko. Leilākda leiye. Avāva kachikathāva naowui vang eina ningchotna haokada, thāda stroke sālagala, ngasheilaga, okthuithuilaga, kānthuikahai kachungkhala leipapamda lei. Mirinwui aman kasak makathei. Yang, naongarābingna avāvana kayākha chotda leikhala da phap makatā naongarā ithumli kachungkhala zangda lei. Kachikathā avāvava yanglālaga, mirin aman kasak makathei avāva kachungkhala zanglākda lei. Ithum Ini church member wui alunglila manatlaga zangda lei ko. Ini yangthālaga appreciate sālāk kahai avāva kachungkhala zangda lei. Chiwuivang ringphāya. Chiwuivang Vareli masotmingaiya. Ithumna ngachāngkāda kharing atam tharan, chiwui sokhami chi, nawui leikashi ngasotnaobingli, shimkhurli, kakhanang kachotbingli khangkhuimipaiya. Sokhami kachungkha eina samphangpaiya. Nana chotda khayao chiwui sāman samphanglākra. Ina yangthālaga hili, amei help iwui mangāli pamda lei. Songailāk kaji avāva akhana. Yang, mi kachungkha zangsāra. Kha ili awui mirin ina yanglaga, ngathorla ngazinla kasik atamlila, kachot atamlila, ngachangkhalāk eina shimkhurwui vang ngaransanglaga, mirin mathuisanglaga, mirinli ringkaphā samkaphang chi, church wui vangla kachungkha ngachonmiya, society wui vangla kachungkha ngachonmiya, longnaowui vangla kachungkha ngachonmida, awui mirinwui vang ithum Vareli ningshiya. Hithāda ithumwui shitkasanga member avava ngasāda, kashunglāk eina kharing kaji hi ringkaphā lei ko. Iwui mirinli ringphāngaiakha, nawui mirinli ringphāngaiakha, yaosang phalungra, yaokasang chi kharshokki kajina. Kha yaokasang chi, Vareli seihā kasā eina yaokasang atam tharan mirin athei matheira. Vare mazangla ot saikora aremana. Kachot maleila ringkaphā samphangra kaji hi mashitsangmana. Naongarābing exam kasā atamna. Exam kasā atam chili, imai khayā samphang khavai jiakha, chotchāngda atam khami darkar sāya. Ningsanglāk eina lairik kapā darkar sāya. Nana ningsangda lairik mapāakha, chiwui sāman khi samphangra khala? Masamphangmara. Kathem shokda khaleibing, yang, kashunglāk eina ringda khalei chi hi thāda mashok phaphāmana. Ithum leikashiya Ojā Shimreingam, yang, amei Ngam, ithumwui vangva ngayoyona kasāda, ningsanglāk eina Bible katamnao ngachaili, ningsanglāk eina tamkhui shikhuida, kasāngkha otram ngathara kahai, aruila ithumli service ungmida khalei. Awui mirinli khararchan sāsi kaja, awui patient, ya. Ana effort mikahai apong kachungkhala leilākda leira. Chiwui mangā eina, aja rāshungda, mirar zangmamān haisālala, ringpanglāk eina otram ngathada khalei kaji hi Varivarāwui sokhamina. Ithum kahaowa, yo, a kathā hi iwui naolila shokngasak khangai yong kaji hi wuklungli machuka. Naongarābinglila chieina katomma, nathum themlu, nathum ningsangda lairik pālu, nathum machotngaiakha kakhang mirinli okthuiki jiko, kaji hi avā kasāda ngazanlāklala naongarāli katommida leiya. Hithāda ithumwui mirinli, khamakhun mirinli makharing atam tharan, ithum kachot mirin ngasāra. Aja ishi phungyonao, ithum makhunlāk eina okthuisāna. Varivarāna ithumli sāmikahai kachungkhala leilāko. Ithum shānkhuilaga, Varivarāna mikahai mirin hi saklāk eina khuilaga, atamli atam sālaga ithum okthuisa. Atamwui aman kasakla theisa. Ithum ot sāyakha, minute akha hili ithum ot kayākha sākhuikhala kaji hi, avangarābing, ya, ithumna theida. Ngalang kazao, atamwui aman kasak hi honkhamei eina, ithum katongana atamwui aman kasak shānkhuilaga, ithum hi atam makhalei mirin hili ithumna okthuisi kaja, ithumwui mirin kakhalat leimeikhar ko kaji hi hāngngaiya. Paulna hāngkahai chi ithum mamalailāk haiyasa. Ngachang makakā mirinli maokthuilākmana. Chiwui vang eina ngachang makakā a chi maphazāranu kaji hi mashunglāk kahaiya tuina. Yang, chithāda sāda ithumwui mirinli, khamakhun mirinli okthui atam tharan, ithum sāman samphanglākra, maikhayā samphanglākra kaji hi hāngngaiya. Ithum thimphunli vātlila, ithum makhunlāk eina sālāksāna. Iva hāngngaina kajina. Ithumwui apam hiva yaokasang katonga kharshok kapai apamna. Yaokasang katonga hi ithum Tangkhul, yang, kala ishi Hunphun ngalei hiva ngalei tumlāk kahaiya apam ko. Inala yāmguinao sāya, yang, iwui kitchen garden hi iva khai box li lingsangngai. Lingkasang katonga makhamathā malei jida, yang, matakhak haiya. Varivarāwui sokhami matakhak haiya. Ina kateokhamang chila chotchāngda, Atam samkaphang chili lingsang kahai kaji hi khuikashai samphangda. Mili mikashainaola samphanga, i kayākha ringphākhala china. Chithāda, apamrā katongana ot kasāwui ringkaphā chi shānkhuisa kaja, ithumwui yāmguili leida khalei space katonga hi khamasaili mahaihaila sāmathākhuilaga, ithumna lingsangsa kaja, kayākha ithumli mavātlākla ithum lokashaila mangavāmara. Ithum bazarli loshai zatdalei, ya, shimānlāka. Masāpai phalunga kha kathāora. Kha ithumli mida khalei, yang pangshap mida khalei hi shichinlaga ithumna sāsa kaja, kachangkhat athei matheilākra. Kala chieina church wui ministry li samkaphanga lan chieina Varivarali chikatlaga church wui ministry la mashāmeiphāra kaji hi hāngngaiya. Kaji ithum chi masākharar kachungkhala leipapamei. Khuichāmda khamayon hi eina ithum shānkhuilaga ithum ngachāngkāmeisa. Yang, yaokasang hi aremma mangasaklākmakho. Arui ngathor achon chailona, kashika ithum chili meditation wui samkaphang chili, yo ya chi mola kachikatdaleiya. Yang, yo molanao chi thakna haida chida, yang, mathānakho, lingsanglo da hāngdalei, i zingkum malingkhavai hotnāra. Yang, ithum chithāda, khi lingakha mathāra, kachikathāthāwui hila machuklaga, ithumli mavātlākla, ithum hiva organic sālāk eina, ithum organic shailaga, phasā phādala ithum okthuisa yo. Ithum aja har shainao kada, harwui kazātla ithum kazāda leida. Hili ithum ning makhangashawui azak akhana wo. Varivarana ithumli mikahaiya ning hila mathinglaga ithum shichinki kajina. Vareshi akha kaji hiva apong aning anang saikora hi machuklaga kashunglāk eina ithum okthuiki kaji kho. Varivarali kazang atam tharan, Varivarali kapo atam chitharan, Varivarawuili source katonga awuili khaleina. Yang pangshap miki kaji hila awui eina kharāna. Chithāda ithum kashunglāk eina ringkhavaila sāsa. Ina khayao chi, ina hatra kho. Ina ningtongda yaosang kahai chi, Varivarana lumashanmida, ningtonglāk eina hatkakhuila samphanglākra kho kaji hi saklāk eina nathumli hāngkhangaina. Kala, hi eina ngasoda, ithumna arui khamiwui ponglila, nana khayao, nana hatra, khayao kala kahatwui pongli, Bible li kapikahai chiwui vang ina chi example sādala khuishokngaiya, Second Corinth 9 wui 6 li pākhayang atam tharan. Ithumna Second Corinth chapter 9 wui 6 li pākhayang atam tharanli, hili khamiwui ponglila kachungkha kapihai papamda leiya. Ina pāshoka. Hithāda hānghaina, ngarākri eina khayao china ngarākri eina hatkhuira, taimayāsā eina khayaowa china taimayāsā hatkhuira. Kachichāwui kaphaning athishurda miki kajina, tantiwui ot maleimana, kaja mingai rireo khami chili Varena leishi. Yang. Ithumna khamiwui ponglila, ithumna khami yākha Varivarana somira kho. Ina taimayāsā eina yaoakha, taimayāsā eina hatkhuira kho kaji hi ishi rākada khalei member katongalila hāngngaiya. Khamiwui ponglila, ithumwui mirinli Varivarana sāmi kahai kachungkha lei. Yang. Hili rākada khalei khipākhali Varivarana masomimana kaji maleilākmana. Ina ringphāmeikap kaji akha chiva khikhala jilaga, ishi phungyonao shimla kachida kapai khavā atam tharan, Varivarana sokhami shimkhur sera. Preikhani tolop kazā chungmeiya, yang, khanyākha tolop makazā shimkhur machungmana. Varivarana somida ringphāniyālāk eina ishi phungyo member kapai khavā atam tharan, ringphāniyālāk eina okthui ngasakserda lei. Kala rākada khalei associate member bingli yangkhavā atam tharan, ringphāniyālāk eina okthui ngasakserda lei kho. Kala kharing kharakli Varivarana somi kahaiya shimkhur kachungkhala leipapamei. Kha aja, ithumli Varivarana somi kahai hiwui lung hili, Varivarali kayākha ningtongda mida leikhala, i zangzangda ngahān. Khamiwui pongli khayang atam tharan, ishi yaokahomana hānga. Ishi church khami hili khavātda lei kho kaji hi hāngda khalei hili, ila katongngaiya. Ithum khamili vātda lei kho. Varivara maleimada misa kaji maningmana. Varivara hiva shāngkhamataiya Varivarana. Ithum hi awui eina kharā sera, awui sokhamiwui lungli okathuina. Kha chi, Varivarana ithumli hiyākha mirin mikahai, somikahai, leilon kaokthui ngasakda khalei, tolop zāngasakda khalei, office kāngasakda khalei, school ojā sāngasakda khalei, apong kayākha somikahai hili, Varivarali ningkashi khuirāda khalei kaji hi, kayākha ningtongda khuirāda leikhala kaji hi machuksei. Ithum Varivarana somikahai mashankhuila, ithum okthuithuikahai, okthuirākahai mirin kachungkha leiya, chiwui vang ithum ning ngateisei. Aja ithum church wui ministry, association wui ministry sāda khalei, yang, ishiwui church ministry kathāda leirikhala kaji hi ithumna atam atamli mission wui report mida lei. Mission ot mangākhuida lei. Youth ministry sāda lei, women ministry sāda lei, association wui mission ot mangā ithum katongana rātheida khalei. Tangkhulwui mission yangvālaga, Vareshi sārākahaiwui eina khayang atam tharanliva, ithumna Varivarawui vangda otram ngathada khalei, mission ot mangākhuida khalei hi ngachānlāk eina leida leiya. Church wui ministry aruila hili mapung phāmeikharda ithum sāvā kapai leida lei. Kha chi ithumwui otram khangatha hili, church wui ministry sāda khalei hili, lan mazangla ithum ot mangā makhui kapai kachungkhala leihaoda, lan hila darkar sā kajina. Kha lan hi member nathumwui eina, ithumwui eina mashokakha, ithumwui ministry hi kathāda sāvāurakhala kaji hi machuklaga, aja ithum sākida khalei, hikho chikhoda leida khalei katonga hili, ithum ningtonglāk eina Varivarana somikahai chi shankhuilaga, ithum Varivarawui vang miran chi ithumna khami atam tharan, Varivarana kayākha ithumli ringphārakhala, Varivarana ithumli kayākha mataimeida somirakhala kajina. Yang, Prohowui ningyāng khaung ot chi phākhui khavai ngarānlu da Ephesians chapter 5 wui verse 10 li hānghaida khalei thāda, Varivarawui ningyāng khaung chi kali leirikhala jiakha, sorry. Varivarawui ningyāng khaung chi kali leirikhala jiakha, Varivarali ningtongda mirin khami, Varivarali ningtongda kachigat kaji hi Varivarawui ningyāng khaungna. Ithum ningtongda ithum chigatsei. Varivarana mataimeikhar ithumli milākrasei kaji hāngkhangaina. Ithumli mirin khami aja akho. Ithumli somikahai kachungkha lei, ila marakhali, Varivarali khami kaji hili, shimkhurwui kasak kharā atam tharan, ithum Varivarali mamikharar kachungkha lei. Guilty sākahai mirinli, guilty kasā samkaphang kachungkhala leiya. Yang, kha Varivarali ningtongda khami atam tharan, ningtongda chigatkahai atam tharan, Varivarana kachangkhat mataimeikhar da somiya kaji hi, iwui mirinlila kachungkha shida shānkhuingasaka. Varivarana somilāka. Ishi ngarā, rākada khalei ithum katongali Varivarana kachungkha somihaida khalei hi, mamalaihailākasei. Arui ngathorva, nana khami chili langmeikhar da Varivarana ithumli mataisangmira kho. Varivarana ithumli ning angmungakha, Varivarana ithumli ning matongakha, Varivarana ithumli masomimara. Yang, avā avāna ithumli ningyāng unghaiakha, chiwui ringkaphā lei. Ithumna naongarāna khamathā ot sāvara, naongarāna avā avāwui kahāng nganāakha, ithum ningyāng ungda. Chihon kameina, ithumli Varivarana ningyāng unghaiakha, Varivarana ithumli kayākha somirakhala kaji hi, arui ngathor, rākazik kahaiya nathum saikorali, ina hishong hishongda, thāda, shukkhuilaga, kasāsangngailāk haokada, aja zimiksho, nana khayao nana hāra kaji hi nathum saikorali, khuishok kahaiya Bible text bing chiwui eina nathumli kasirngaina haokada, nathumli kasirda, nathumli kasatsang kahai chi saklāk eina khuilaga, mangāshong ithum yangvālaga, kashung khamei mirinli ithum okthuivāsei. Varivarana ithumli mataimeikhar da somilākra kho. Varivarava leikashiya Varivarana. Yang, Varivarava ning katonga Varivarana. Ali kachigat atam tharan, ali khami atam tharan, Varivarana shānkhuimida, ithumli somilākra kho kaji hi, arui ngathor nathumli shilāk eina kasatsang khangaina, shākhui kahai nathum saikorali Varivarana somiranu. Amen. Ishiwui matuimi women chairperson li kachungkha ningshihaira. Ithumna thang kachida sāphalungki kaji ot mangāna kha ithumna theitheilaga kapai khanem eina khayeihailaga paireklāk eina okthuida khalei sāra. Aja zimiksho eina thuilaga ithumna nganākhuilaga ithumwui mirin hi Varivarali horsanglaga Varivarana ningyāng ungkapaiya mirin chili okthuilāksei kaji hi saikorali hāngchiphunluishit leiya. Ishiwui matuimiwui tungli awui ot mangā kachungkha leiya. Ana sāzatda khalei saikorali Varivarana pangshap mataisangmida, kala avā kasāda naongarālila gaharalila ngasopam chitharan, Varivarana somida ringphākhamei ngalang kazār kayākha leisālala avā kasāda awui ot mangāla mataimeidala khuiranu kaji hila hāngchiphunngai leiya. Ajawui program li zanghai saikorali kachungkha ningshida leiya. Varivaranala kachichāwui sākahai chi athishurda sokhami chi miranu kala rāzangkahai nathum saikoralila ningshida leiya. Ithumwui program hi makupsangranga, ara ithumna kachigat hi khuikhavai sāsei. Kachigatwui seihā hi Florin Zingkhaina sāmira. Kachigatwui laana Khokharum laali 429 hi choirna thānda sāmiranu. Ushers bingna kachigat hi khakhuimiranu. ningkashida, masotra, khuikhangayiya, leikhamataiya Varivarā. Arui apam hili rāsangkahaiya ithum saikorana nali ningkashi masotmida leiko. Ithum saikorali nana tangkhamang ngayā chingri eina ngasāmkhui ngasaka. Kahor khuirāmida ngakalthui ngasaklaga, mirin kathar, khaksui kathar mida, apam hili ithum hithāda kazip ngarumda leiko. Apam hili rākazip kahaiya nawui naongarā ithum saikorana, Proho nawui mida khaleiya mirin hi nana mi avavali sak ngatei ngateida sāmihai. Talent la ngatei ngateida mihai ko. Talent chi shichinlaga okthuida khaleiya atam hitharan, kachichāli samphang khangasaka talent chieina nawui mangāli nali masotmilaga, nali tekmatei ngasakda khaleiya atam ngasāngasakda okthui ngasakda leiko, chiwui vang ningshiya. Avā Varivarā, aja zimiksho hi matailāk kahaiya zimiksho. Avangarā kachungkhana Proho nawui mangāli kachot kachāng masamphangra, lui mavāra, okthui sārara, lui khavābingli nana panglāk eina athumli yāng pangshap ngarumsangmilaga, athumna sāda khalei ot mangā saikora chi kupsang khavai atam nana milaga ara mahat phuphutda, aja zimiksho apam hili nana kazipkhui ngasak kahaiya tharāzat, hanting hanrā chili rāngmeida, shakei ranaina, apong aning anang ngateida khuirā kahaiya saikora chi nana ningyānglāk eina khuimida, nawui wungram tekmatei khavai ngasāngasakmiro. Khuirā kahaiya ran saikora chili mataikhameiya ithumwui wuklung Proho nali misanglaga, ithumwui mirin hi nawui vang sāda okthuikahai ithumli nana tamchithei kahaiya tui arui ithumna shākhui kahaiya naongarāvana khamathā tui kachungkha hāngngaira ko. Ot masākhangai chi maphāzāmada, hāngkahaiya tui chi ithum saikorana phaningkhuilaga, ithum Proho atam leilaga, mirin mida leilaga, nawui mangāli ithum ot sāphalungra. Ithum nawui sheba kasāli sharuk khuiphalungki kaji atam rākahai kaji hi phaningkhui ngasaklaga, ithumwui mirin atam hi pailāk eina mashichin ngasakhaida, nana sāngasak khangai apong chili shichinlaga okthuivākahai. Aja zimiksho kakhanang kachot phunglaga, ara Proho kachichāwui chumli ungsansang sālaira. Chiwui ringkaphā chi kayāngli hanting hanrā eina, tharāzat eina kachungkha khuirālaga nali masotmida leiko. Aja chili khuirā kahaiya saikora chili nana somida, nawui lukhamashan chi rāzang kahaiya saikorana ngaraichāda, nawui sokhami chi khuiphunglaga hanungkahai saikora hi ithumwui vang thimihailaga ringrui kahaiya Proho Jishuwui mingli ngazanlāk eina morei kaphungwui eina seihā sāda nali ngakaoda kaji hamnei. Nawui tharkhamatheng apam chili kakhuimiro, Jishuwui ming singda kaponei. Amen. Kachika tui seihā sāmi kahaiya ani Florin nali kachungkha ningshidalei, kala kachika thi ngashaimi kahaiya ushers bing nathum saikoralila ningshiluishitdalei, nathumwui ot mangā saikorali Varivarana ngasomiranu. Kala ithumwui khokharum hi lumngasakda khaleiya choir bing saikoralila kachungkha ningshidalei, nathumwui masot laa sākhami chieina ithum saikorali khokharum hi mangā vāngasakdalei. Ara ithumna ithumwui ngachang sangkhavai atam rāhaira. Latluishitda saikorali ningshimiluishitngaiya program li ithumna ngazanlāk sālala, Varivarawui ngachonkhami mangā eina ithumwui program hi kupsangrā mamanda leiya. Program li zanghai nathum saikorali Varivarawui sokhami chi tāshungmiranu. Kala ishi women na kuichān day khamayon hili Yarui saikorana katomngai rerewui eina church hi puiting eina rāngarumkhami chiwui vang nathumli ningshi kachungkha midalei. Varivarana mataikhamei sokhami chi nathum saikorali tāshungmiluishitranula. Ara ithumna, ithumwui khokharum hi ngachangsangvai sāusa, ithumwui ngachangsangmi seihā hi ithumwui khayāshi kapaiya Reverend Zaklei Kaping Pastor na sāmira. Ara kupkasangwui seihā sāda yarui saikorana nganingkālaga choirna thānmida KL number 400 hi sāngarumsa, saikorana nganingkāsa. Angning hina seihā sāsa. Varivara nali ningshishi haira. Ajakum ishi Phungyo Women Society wui Guichan Day mathālāk eina ithumli ngathor khokharum hili mayon ngasak haira. Proho nawui kharing kathara tui, nawui naongalāvana tharzā eina ithumli hāshokmi haira, tamchitheimi haira, ningshi. Nawui sokhami shānkhuida, nana kapangkhui kahaiya ithum avava, nana chipam kahai, otpamli pamriplaga Khristawui mayangda makhutlāk eina, ningtonglāk eina, Proho nali yangkāda nana mikahaiya khamathā atamwui lungli ithum khamathā kapanga athei chi yaosangshap khavai ngachonmilu. Kala nawui sokhamiwui lungli Proho tācham tāram eina ithum hatkhuiserka, Proho ngachonmilāklu. Nana ngashitmi kahai kaphā khayā Varena ithumwui mirinli kaphā ot haophokmi kahai chi Khrista Jishu marāranglakha eina tangda ana ithumli ngachonmira, mahorhailākmara kaji ithumli phaningung ngasakta, ithum ningsanglāk eina, ngachangkālāk eina, makhunlāk eina Vareshi avāva sālāka. Khangachonmilu, kala nana sokhami ithumwui mirinli shānkhuida, na thāda khami Proho saikhalama, nawui naongarā avāva ngasāka, Varivara kasomilu. Ara Proho, nawui leikashi, huikhami Proho Jishu Khristawui lukhamashan, kala Manglā Katharawui thānkhami ngayurkhami chi ithum avāvawui tungli leimichinglu, Jishuwui mingli seihā kasāna. Amen.